Duniyar mazé biccác hoóde yían dassé bicí dhoóñr. Kissú maincé hoóde more kiyólla biccác nogorér, more hoóde mor fúañijje biccác nogorér, more hoóde atarafor maincé biccác nogorér, more hoóde mor classmate biccác nogorér, more hoóde mor bouwe biccác nogorér, more hoóde mor family biccác nogorér, more hoóde mor fuainde biccác nogorér, more hoóde mor báiyainde biccác nogorér, more kiyólla honíkiye biccác nogorér. Ó bái, kissú hotá asé, note gorí rakí faile direct note gorí rakó, mui kissú hotá onoré cíñai dom. Biccác hoóde hénna besa nozá, biccác hoóde hénna kina nozá. Onorá kissú manúic lofai tábo mari mari aré dassé biccác gorába, bola zuri aré dassé biccác gorába, thiañ di aré dassé nizoré biccác gorába. Biccác hoóde hénna dassé tuáñr uore depend goré. Biccác hoóde hénna dassé biccác gorá zade tuáñr hotár uottú, tuáñr dassé kissú ham horosor uottú, hénna dassé tuáñr uore depend goré de. Tobe en matár mazé yían rakíba de, tuñí dassé biccácor bútore tákito sóddo tákile dassé tuáñttú biccáci ham ókkol gorá foribó. Ar dassé misá hotá no hoó foribó. Tuñí zudi hókdar manúic óileyo, tuñí zudi bútore bútore zudi ekkán din misá hotá hoódde tákile dassé, tuáñre dassé maincé biccác no goríbo, zudi tuñí sóiyor uore tákileyo. Ar tuñí zeto tuáñgor ba, ó, tuñí zudi yían báfodde tákile mui háraf óile ki óiye? Yíanor mazé nasóiya óile ki óiye? Mottú to thiañ asé, mui thiañ diyaré dassé more biccác gorá baindiri. Tuáñr biccác yían dassé, óntoile 1 gónta, óntoile 5 gónta, óntoile 3 din, óntoile 1 din tákibo de. Ar tuñí zudi endilla mone goródde tákile yían búl óibo, tuáñttú zudi power asé de tákile, mui dassé mone ziyán mone hoó yían gorí, mone ziyán mone hoó yían hoóim. More dassé maincé biccác goríbo kiyólla mottú thiañ asé de hétalla. Tuáñr biccác yían óntoile zetukkún manúic íbattú dhor asé tuáñr uore hétukkún tákibo de, tuáñttú zudi power giyé de tákile, tuáñr dassé ziyán biccác asé, biccác añí zaibogói.